Ali ja Ja sam ove scene ipak superstar. Posjedujem kvalitete, novac, šarm. Da si vezana za mene, to sam video onda kad je izašla Honda oda. Tu je dobra garderoba za grad. Oko tebe sve je konza, samo sjaj. Da si kući za sat ili sve ću da dam drugoj, ne foliram, bye bye. Šta bi ti od mene, moj maleni? Ti bi lako da me zameniš. Znaj da nema šanse, nisam lutka da padnem na tvoj štos, dva put nisam glupa. Na mojej tabeli ti si broj 2. Hoću da ti kažem da si loše kotiran. Kao čašu vina ja sam tebe popila, a i ovu rundu ja sam dobila, baby. I tvoje reči noćas me proganjaju. Hajde sada sve ružno zaboravi. Moje usne tvoje samo sanjaju. Tvoje srce još u meni boravi. I da li ima nade da vratiš se? Koliko treba da platim te? Da budeš samo moja pratilja, da bi shvatila da sam tvoj, da sam tvoj.